Hi guys, welcome back to my channel. This is your boy Ogen here. Ohin loron ne'e ha'u iha guest ida ne'e, ho naran Bepi. Bepi alias Alberto Piedade. Ita-boot sira bele bá check out nia Facebook, Alberto Piedade, no mós nia YouTube channel ho naran Bepi. Bepi. Razaun ami halo vlog ba maun Bepi iha ne'e tanba nia atu release nia first single. Entaun husu ba ita-boot sira sintoniza nafatin nia Facebook page, no mós nia YouTube page, channel, atu nune'e bele haree ida ne'ebé mak atuál husi nia update sira. Oke, di'ak, pergunta pertama mak ne'e, judul lagu ne'e saida? Ha'u ho Ó. Ha'u ho Ó. Jadi karik maluk sira rona kona-ba títulu Ha'u ho Ó, entaun ida-ne'e múzika foun husi maun Bepi. Oke, so Ha'u ho Ó ne'e kona-ba saida, karik bele konta uitoan ka lae? Bele. Ida-ne'e kona-ba relasaun entre kolega na'in-rua, ne'ebé mak boot hamutuk, depois sira SMP, SMA, to'o ikus sira na'in-rua namora. Maibé to'o iha akontesimentu ruma ne'ebé halo sira na'in-rua tenke fahe malu. Oke. Depois sira na'in-rua deside dehan envezde ita kontinua nafatin, haraik ita-nia amizade. Entaun sira dehan katak di'ak ita kolega de'it. Tanba se ita kontinua nafatin, ita sei problema, ita sei obstákulu barak, to'o ikus ita soe malu, ne'e ladún kapás. Oh, wow. Ya. Dramátiku ida hanesan. Drama, bro. Depois bele halo múzika ne'e, entaun to'o ikus sira namora. Sin, tanba iha ha'u-nia múzika ne'e, ida-ne'e primeiru husi haat. Entaun projetu ba single nian ne'e, single primeiru mak Ha'u ho Ó, depois ida tuirmai ne'e istória kona-ba nia. Entaun, oke. Nia ne'e kona fali ba feto ida ne'ebé mak tama iha istória ne'e, sira na'in-rua namora ne'e, kona de'it ba feto ne'e. Depois iha ida tan, feto iha istória ida tan kona fali ba ema ketiga iha relasaun. Nia istória ne'e hanesan ne'e, ita hahú ho, oke, sira na'in-rua break up, depois fila fali ba kotuk. Fila, oke, fali ba kotuk, entaun iha múzika single haat ne'ebé mak ha'u sei release, sira-ne'e hanesan sinetron. Oke. Entaun primeiru sei bersambung segundu, terseiru i kuartu. Stay tuned. Oke, great. So, ida-ne'e kona-ba nia karreira iha múzika, ida-ne'e mak iha inspirasaun barak tebes. Hein katak maluk sira ne'ebé iha interese hakarak hatene liután kona-ba Bepi, no maun Beto, atau se bolu nia Beto de'it. Nia karreira iha múzika, ita-boot sira sintoniza nia iha, bele check out nia iha Facebook, no mós iha nia YouTube. Oke, mensajen ne'ebé mak hakarak atu fó, ya, hanesan de'it propózitu ida. Liuliu ba ita hotu-hotu hanesan timoroan, maibé la'ós ba timoroan de'it, ba ema hotu-hotu. Mais ou menus lixu ne'e ita soe fatin. Ne'e hanesan mensajen barak ida ke hakarak atu fó. Se karik ita halo aniversáriu, hemu bee Aqua, tisu, et cetera. Se ita buka fatin lixu mak la iha, kaer lai, rai lai. To'o tempu ne'ebé mak ita haree ona lixu fatin, foin ita soe. Ya. Se ita hakarak Timor moos, ema hotu-hotu nia responsabilidade. Ya. I depois importante liu mak ne'e ba maluk sira hotu ne'ebé mak sintoniza ha'u-nia channel ne'e. Ita labele hein to'o lixu ne'e impaktu ita-nia moris. Ita labele hein to'o ita moras tiha mak ita foin halo asaun. Ita labele hein to'o hanesan lixu ne'e halo tiha ona ita-nia oan moras mak ita foin book an para atu hamoos. Labele. Buat ida prevensaun ne'e importante tebetebes. Labele hein buat ne'e akontese tiha ona ba ita. To'o hanesan ema ruma ita-nia família mate tiha mak ita foin hanesan book an. Hadeer no book an. Labele hanesan ne'e. Ne'e mentalidade ne'ebé ke ita iha zaman ida agora ne'e, ita presiza atu troka daudaun ona, tanba ida-ne'e di'ak ba ita-nia an no mós di'ak ba ema seluk. Loos. Labele hein to'o buat negativu akontese tiha mak ita foin mak book an no hadeer husi ita-nia toba ne'ebé mak la penting. Loos. Oke. So, agora ita hakarak atu rona karik refrain de'it, bref husi Beto nia múzika Ha'u ho Ó. Hein katak maluk sira bele enjoy ho ida-ne'e. Ha'u ho ó sei nafatin, kolega hanesan uluk, ita foin hatene malu, ha'u lakohi amizade ne'e sai rahun. Oh, oh, oh. Ha'u ho ó sei nafatin, tulun malu iha tempu hotu, maski susar ba ha'u no susar ba Oh, wow. So that's such an amazing voice. Thank you. Okay. Maluk sira, se ita-boot sira interese hakarak atu hatene di'ak liután kona-ba Beto no mós nia kriasaun iha múzika, bele bá iha nia YouTube channel iha Bepi, bá iha YouTube channel bá iha Bepi no mós iha Facebook bele channel, bá iha Facebook mós, page, yeah. Bá iha Alberto Piedade. Mak ne'e de'it ami-nia dada lian ba iha ida-ne'e, hein katak ita-boot sira bele koñese di'ak liután Bepi. No ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai ho ema ne'ebé la hanesan. Thank you. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. See ya.